Егъэджакӏуэхэр ар щӏэблэр щӏэныгъэм хуэзышэщ. Тхьэмахуэ кӏуам я ӏэщӏагъэ махуэщӏыр ягъэлъэпӏащ егъэджакӏуэхэм. Пхъэш Борисрэ губгъуэ лэжьыгъэхэмрэ. Гуащӏэдэкӏ лэжьакӏуэ агроном лъэщыр илъэс бжыгъэ куэд хъуауэ жэуаплыгъэшхуэ ихьу мэкъумэшым хэтщ. Урысей псор зы утыкум, а фӏэщыгъэцӏэм щӏэту илъэс 90 и хъуауэ йокӏуэкӏ зэманым декӏуэ журналистикэм хэтхэм я творческэ зэхуэс зэпеуэр. Фи пщэдджыжь фӏыуэ студием щылажьэр Мамхэгъ Белэщ. Адыгэ редакцэм гъубж икӏыгъуэхэр къызэӏуех иужьрей махуэхэм я къэхъукъащӏэхэмкӏэ. ЮНЕСКО къэралыбэ организацэм 1173 гъэм зэригъэувам тету, егъэджакӏуэм и дунейпсо махуэр ягъэлъапӏэ илъэс 90 хъуауэ. Жэпуэгъуэм и тхум Адыл-Хьэлъкъ къуажэм дэт щӏэнхабзэмкӏэ унэ уардэм и деж республикэ егъэджакӏуэхэр щагъэлъэпӏащ. Гуфӏэгъуэ зэхыхьэшхуэм кърашэлӏащ зи гъащӏэр сабий гъэсэным, егъэджэным хуэзунэтӏа егъэджакӏуэ къызэрымыкӏуэхэр. Зэӏущӏэм къеблэгъа хэгъуэгум и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид къыщыпсалъэм жиӏащ нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым щыпсэу сабийхэр зыщӏэс еджапӏэ щитӏым зэрынахьэсым я пащхьэ ит узэщӏакӏуэ миниблым щӏигъум я ӏуэху зехьэкӏэм куэдыр зэрелъытар. Зи цӏэ ираӏуахэм яхэтщ Куэш-Хьэблэ гимназием и директор Сэкий Уэзир. Абы къыхуагъэфэщащ Урысейм цӏыхухэм щӏэныгъэ егъэгъуэтынымкӏэ и министерствэм къыбгъэдэкӏ щытхъу тхылъ. Апхуэдэ къабзэу Хьэбэз курыт еджапӏэм и егъэджакӏуэ Емзэшыж, Адыгэбзэ Хасэмрэ Купсэмрэ я унафэщӏ Шэрджэс Расияти Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ и цӏэ лъапӏэри къратащ. Нобэ къысхуагъэфэща нагъыщэр сэркӏэ ипэкӏэ сыт хуэдэ нагъыщэ къэзмыхьами нэхъ лъапӏэу собж. Сыту жыпӏэмэ, зэхьэзэхуэ дыхэткӏэрэ утыку зэхуэмыдэхэм нагъыщэ лъагэ куэди къыщыдлэжьа. Ауэ уэ укъыздэхъуам, япэ лъэбакъуэр здэпчам, адыгэбзэкӏэ упсалъэу зыздебгъэсам, адыгэбзэ егъэджакӏуэу улажьэу уасэ къыуатыжыныр уи хэкум дей, абы нэхъ насып щымыӏэу собж сэ. Тхьэм игъэпсэу мы нагъыщэр къызатыным си цӏэ изыӏуахэри, хуэфащэщ жызыӏахэри къыскъуэуву, иджыри къэс уиӏакъэ жызыӏахэри. Тхьэм игъэпсэу. Нобэ сехъуэхъуну сыхуей си егъэджакӏуэ адыгэбзэ езыгъаджэу Хьэбэз куейм ису ди лэжьыгъэр къыддэлэжьхэм. Я унагъуэм бэрычэтыр изу, узыншагъэр изу, лэжьыгъэ ягъэзащӏэм гуфӏэгъуэ къыпахыу, гукъыдэж яӏэу куэдрэ лэжьэну. Хьэбэз куейм и тхылъ хъумапӏэм мы махуэхэм щызэхэтащ тхакӏуэ Абидокъуэ Люсанэ и ӏэдакъэщӏэкӏ «Ар тщыгъупщэ хъунукъым» зи фӏэщыгъэцӏэ политикэ зэхэзехуэныгъэхэм я нэщӏэбжьэр зылъысахэм ятеухуа тхылъым и лъэтеувэр. А ӏуэхугъуэм хэтащ ди тезых гупри. Абидокъуэ Люсанэ и «Ар тщыгъупщэ хъунукъым» тхылъыр теухуащ 1123 гъэм щыӏа зэхэзехуэныгъэм и нэщӏэбжьэр зылъыса ди хэкуэгъухэм. Щызэхуэхьэсащ абыхэм яхьэлӏа статьяхэмрэ очеркхэмрэ. Апхуэдэ къабзэуи, къащӏэхъуахэр ди хэгъуэгум икӏыу Омскэ областым иужькӏэ зэрыщыӏа щӏыкӏэр, абыхэм къратхэкӏыжахэр. Тхылъым и лъэтеувэм къеблэгъахэр гупсэхуу щӏодэӏу тхылъым ихуа хъыбархэм я лъабжьэ хъуам. А фэеплъыр зыхъумэ щымыӏэмэ, ар къэнэнукъым. Нобэ фэеплъыр зыхъумэу зыхъумэр дэра? Фэеплъ щыжыпӏэкӏэ зыхуэпхъумэр уже дунейм тетыжкъым, щыӏэжкъым. Аращи, тхылъым, нобэ утыку итхьа тхылъым и фӏэщыгъэцӏэм хуэдэ къабзэ дунейм темытыжхэр, тщхьэщыкӏахэр, ахэр зэрыщымыӏэжым я фэеплъыр дымыгъэкӏуэдыныра, ара фӏэщыгъэцӏэ хуэхъуари. Сыбыр щӏыналъэм гъэ гугъухэр щызыгъэкӏуа унагъуэ дэтхэнэми япэщӏэкӏа хъыбар гукъутэхэм псэкӏэ пхыкӏащ тхакӏуэр, пхыкӏащ къарурэ гупсысэкӏэри. Абы итхыжа тхыдэм и напэкӏуэцӏхэр фэеплъу щӏэблэм янихьэсын папщӏэ илъэс бжыгъэкӏэ зырыз-тӏурытӏурэ къекӏуэкӏыкӏахэр зэхуихьэсыжащ. Дэ тхылъым ирилажьэхэр сыт щыгъуи догуфӏэ тхылъыщӏэ къыдэкӏмэ. Ауэ мы тхылъым икӏи дрогуфӏэ, икӏи дронэщхъей, сыту жыпӏэмэ, цӏыхур ди лъэпкъэгъухэр дэнэ щыӏэми, ди Хьэбэз куейрауи къащтэ, щӏыпӏэ куэдым ихьэжа гъащӏэм щхьэлым хуэдэу зэхихьэжыхьахэр. Ауэ лӏыгъэ зиӏэр, ар сщымыгъупщу, ар нобэ мис мыпхуэдэу ди пащхьэ къизылъхьа бзылъхугъэм фӏыщӏэ гуапэшхуэ худощӏыр. Зэхэзехуэныгъэ гущӏыхьэхэр зыпэщӏэкӏахэм ящыщу тхылъым ихуа Щхьэгуэшхэ я хъыбарри къритхэкӏыжащ Абидокъуэм. Нобэ къызэрыкӏуэ гъащӏэм хуиту хэт унагъуэм ящыгъупщэкъым нэхъыжьхэм япэщӏэкӏа хьэзабыр. Илъэс щэ ныкъуэм щӏигъуауэ си тэмакъым телъу, си гум игъэныщкӏуу апхуэдэ тхылъщ ар, сыту жыпӏэмэ, си адэшхуэм, абы и къуэшхэм, абы и шыпхъуитӏым, Щхьэгуэшхэ лъапсэр псы зрагъэжыхьыжа лъэпкъщ тридцатэ илъэсхэм лӏэщӏыгъуэ икӏам пхужымыӏэну ӏисраф ящӏа лъэпкъым ящыщщ сэ си анэри, си анэр къэзылъхуахэри. Зыри къызыхуамыгъанэу урамыщхьэм нывэ къалэм щӏэсу си анэшхуэр къэна. Плӏы иӏэт си анэшхуэм бынуи тӏур гъаблэм ихьа мэл минищ зиӏам трахри, былым миныр, бжьэматэ миным нэсыр. Первэ япэ дыдэу тучан зыщӏар си адэшхуэра. Ахэм яӏа былымым къыщӏаш гъэшым Осетием къикӏыурэ си анэ мыгъуэм ар жиӏауэ щыта. Фаэтон жыхуаӏэр сэ сцӏыхутэкъым, ахуэдэу къакӏуэрэ, бакхэр итурэ, прицепыр иӏэурэ, ди гъэшыр яшурэ. Иджы сэ жысӏэну сызыхуейр мы тхылъыр куэдымкӏэ, куэдымкӏэ сэбэпщ сыту жыпӏэмэ, ар ахърэт гъуэмылэ яхуэхъуауэ солъытэ дунейм ехыжа цӏыхухэм. Абидокъуэ Люсанэ и ӏэдакъэщӏэкӏ тхылъым и лъэтеувэм къызэхуэсахэм иджыри зэ ягу къыщагъэкӏыжащ блэкӏа жыжьэм и политикэ зэхэзехуэныгъэхэм ди цӏыхухэм къахуихьа хэщӏыныгъэхэр. Сыбыр щӏыналъэм щихъумэ хъыбар гукъутэхэр тхыдэ напэкӏуэцӏхэмрэ цӏыхугумрэ фэеплъ мыужьыхыу щахъумэ. Мамхэгъ Беллэ, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Илъэс къэс жэпуэгъуэм и етӏуанэ тхьэмахуэ махуэм фермерхэм, агрономхэм, жыг хадэгъэкӏхэм хухаха ӏэщӏагъэ махуэщӏыр ягъэлъапӏэ. Ар трагъэхуащ мэкъумэшыщӏэхэм гъавэр и гуэн щрагъэзэгъэжа пӏалъэм. Щӏым елэжь гуащӏэдэкӏхэм пщӏэуэ яӏэмрэ абы ди гъащӏэм увыпӏэу щаубыдымрэ теухуащ къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэр. Мэкъумэшыр экономикэм увыпӏэшхуэ щызыубыд ӏуэхугъуэщ. Абы къыпыкӏ фейдэм елъытащ къэралым и хэхъуэри. Апхуэдэ хэхъуэр къызытекӏ щӏыгулъщ ди хэгъуэгум иӏэри мэкъумэшыщӏэхэр жыджэру абы толажьэ. Хъызмэтхэм гъэр къахъулӏамэ, лэжьыгъэр бэвщи, хэхъуэри я куэдщ. А псом телӏалӏэ цӏыху лэжьакӏуэхэр гъатхэ пасэм щыщӏэдзауэ бжьыхьэ ӏухыжыгъуэ хъуху губгъуэм итщ. Абыхэм ящыщщ Нарт хъызмэтым илъэс щэщӏым зэрынэхьэсауэ ӏэмал зэхуэмыдэхэр къигъэсэбэпурэ агроному щылажьэ Пхъэш Борис. Сэхураныр жылэу къэдгъэкӏауэ ара зэрыщытыр. Фирмэ Лидея жоуэ Краснодар абы епхауэ къакӏуэри жылэри сытри псори къыдата, къэдгъэкӏа. Мыр иджысту фӏыцӏафэу щӏэплъагъур дгъэгъун щхьэкӏэ гын теткӏауэ ара. Ар ара зэрыщытыр. Нэхъ псори зэдэхъун щхьэкӏэ, псори зэдэкӏуу ӏутхыжын щхьэкӏэ догъэгъури итӏанэ ӏудохыж. Пхъэш Борис совет лъэхъэнэм агроном ӏэщӏагъэр зыӏэригъэхьэри, 1323 гъэм щӏидзауэ хэгъуэгу губгъуэхэм гъавэ бэв къытекӏыным и щэхухэр къигъэсэбэпурэ толажьэ. И щӏэныгъэ куумрэ и зэхэщӏыкӏ лъагэмрэ къыхэкӏкӏэ зыдэлэжьа совхозми иджы здэщыӏэ хъызмэтми псэемыблэжу ящхьопэ лэжьыгъэр егъэфӏэкӏуэным и лъэныкъуэкӏэ. Борис илъэс бжыгъэ куэд хъуауэ жэуаплыгъэшхуэ къызэрыкъуэкӏымкӏэ мызэ-мытӏэуи и цӏэ къраӏуащ. Фӏыщӏи къыхуащӏащ. Щӏыпӏэ хъыбарыбэ ӏэмалхэми гулъытэ хэха хуащӏ щӏыгум елэжь цӏыху пэрытым. Абы апхуэдизымкӏэ и ӏэщӏагъэр и псэм дэщӏауэ щытщи, сыт щыгъуи гукӏэ зыхищӏэу къытопсэлъыхь и ӏуэхугъуэм. Лэжьыгъэ гъэкӏыным хуабжьу пщӏэшхуэ иӏэщ, сыту жыпӏэмэ, цӏыхум щӏакхъуэ имыӏэу, лэжьыгъэ имыӏэу псэуфынукъым. Махуэ къэскӏэ щӏакхъуэм хуей, столым упэрытӏысхьэхукӏэ щӏакхъуэр телъын хуей, абы щхьэкӏэ щӏакхъуэм пщӏэшхуэ иӏэщ. Щӏакхъуэ къэбгъэкӏын папщӏэ ӏуэху куэд блэжьын хуейщ. Щӏыгур тэрэзу бгъэхьэзырын хуейщ, зыхэпсэнур къыхэпхын хуейщ. Лэжьыгъэр Тӏэу теплъхьэ хъунукъым, зэпхъуэкӏыурэ пщӏын хуейщ. Хуабжьу сабийм хуэдэу упылъын хуей, сыту жыпӏэмэ, узыр куэдщ, цӏыхум хуэдэ къабзэу. Удзыжьхэри аращ, абыи къебгъэлын хуейщ. Дауэрэ щымытми, умылэжьу хъунукъым. Иджы нэхъ тыншщ улэжьэну, япэм елъытамэ. Сыту жыпӏэмэ, мис мы комбайн зэрыӏутхыж къудейм Сабэм уригъэсу щытакъым, иджы кондиционер итщ, холодильник итщ, псори итщ, условие хъуар иӏэ комбайнерым. Борис зи гугъу ищӏ зэхъуэкӏыныгъэхэм къыдэкӏуащ мэкъумэшым цӏыхум хуаӏэ щытыкӏэр. Иджы хъызмэт лъэрыхьхэри къэунэхуащи, губгъуэ лэжьыгъэхэм увыпӏэ хэха щаӏэщ гъащӏэм. Ипэкӏэ пщӏэшхуэ зиӏа ӏэщӏагъэр къэщӏэрэщӏэжа хъуа жыпӏэ хъуну щӏэблэм и гупэр мэкъумэшым хуегъэзэж. Япэм ӏэщӏагъэлӏхэр куэдт. Мис Хьэбэз совхоз дызэрылэжьам отделенитху хъути, агроному тху диӏэт, главный агроном щыӏэт. Агрономхэр пылът хуабжьу лэжьыгъэм. И зэманыр къекӏуэкӏыурэм, зэман зэхъуэкӏыныгъэм колхоз совхозхэм езым заӏыгъыжын хуей жаӏэщ аби, къыдэмыӏэпыкъужу щӏадзэри, лъэлъэжын щӏидзахэ. И ӏэщӏагъэлӏ ямыгъэхьэзырыж хъуахэщ, емыджэж хъуахэщ. Даже мы тракторист къудейхэр япэм еджэрагъаджэу щытат, мис мыуэдуи тракторист бгъуэтыжкъым иджы. Агроном мис иджысту нэхъ еджэ хъуахэ, кӏуэ хъуахэ, мы гъэми зыкъом щӏыхьахэ агроному. Ар зимыуасэ щыӏэкъым, сыту жыпӏэмэ, ӏэщӏагъэлӏ щымыӏэмэ, пари пхуэщӏэнукъым. ӏэщӏагъэлӏыр бжызори лэжьыгъэр сабийм хуэдэщи, укӏэлъыплъын хуей, нэгъуэщӏын хуей, хэпщӏыкӏыу щытын хуей икӏи зэманым удекӏуу щытын хуей. Зэ седжащ жоуэ ар пхурикъунукъым. Махуэ къэскӏэ телевиденэми, журналми, газетми псомкӏи дэнэ сыт къыщыхъуми пцӏыхуу щытын хуей, зэманым удекӏуу щытын хуей, хэпцӏыхукӏыу щытын хуей, щӏэуэ къежьэм постоянно упылъу щытын хуей. Лэжьыгъэкӏэ щӏыгур жумарту къыщӏэкӏмэ, ар зи гурыфӏыгъуэр мэкъумэшыщӏэм и закъуэкъым, атӏэ цӏыхубэм ишхын иӏэнущ. Гъавэгъэкӏыр зэрымыӏуэху цӏыкӏур зи пщӏэнтӏэпс къабзэкӏэ зыхэзыщӏэ Борис гуащӏэдэкӏым и ветеран лъагагъми нэсри, мэкъумэшыщӏэ цӏэрыӏуи щыхъуащ хэгъуэгум. Мамхэгъ Беллэ, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди нэтыныр дакъикъэ зытӏущкӏэ зэпыдгъэунущ, иужькӏэ ди къэхъукъащӏэхэм къыпытщэжынущ. Нобэ жэпуэгъуэм и I-м и илъэс ищӏ юбилейр егъэлъапӏэ жылагъуэ ӏуэхущӏэ цӏэрыӏуэ Хьэкъун Назир Хьисэ и къуэм. Назир къэрал, парт лэжьыгъэхэм я ветеранщ. И гуащӏэ псом къыдэкӏуэу хэгъуэгу Адыгэ Хасэми Нэхъыжь Хасэми жыджэру хэтащ. Иджыпсту ди Адыгэ Шууей Хасэм и лэжьыгъэм жэуаплыгъэшхуэ щехь. Щӏэныгъэ гъуэгум и деж ехъулӏэныгъэ зыӏэрызыгъэхьа ди лъэпкъэгъухэм къыхохъуэр. Мы махуэхэм зыщалъхуа Къэрэшей-Шэрджэсым щыхьэщӏащ медицинэ щӏэныгъэхэм я кандидат, дохутыр ныбжьыщӏэ Шэпархэ Борис. Ди пресс-купсэм и деж Борис упщӏэ зыбжанэм жэуап къритащ. Си анэр дохутырт, псоми яцӏыху, си анэр псоми яцӏыхун хуей, Шэпар Жаннэ, мыдей Черкесскым дохутырым щолажьэ. Врач-кардиолог. Абы уригъэхъуэпса? Аращ, аращ. Сабиигъэм щӏэдзауэ иджыри больницэм сыкъакӏуэу щыта, сеплъурэ, сехъуапсэурэ, апхуэдэу тӏэкӏу-тӏэкӏурэ, тӏэкӏу-тӏэкӏурэ школыр къэзуха, университетым сыщӏыхьа. Дэнэ уздеджар? Сыздеджар второй медицинский, Российский национальный исследовательский медицинский университет имени Николая Ивановича Пирогова, а сыздеджа езы университетыр, тӏанэ ординатурэрэ аспирантурэрэ МГУ имени Михаила Васильевича Ломоносова. Ну, езы МГУ-ра. Нтӏэ. Тӏури къэзухыжагъыххэ икӏи кандидатская диссертация защитить сщӏа. Мэзкуу солажьэ городская клиническая больница номер 31 жэуэ отделение урологии врач-урологыу солажьэ. И пэмыщӏу, пэмыщӏу кафедра урологии, андрологии МГУ имени Ломоносова. Щыбогъаджэ. Нтӏэ. Сыт дохутырым щэн хьэл нэхъыфӏ дыдэу хэлъын хуейр? Япэ дыдэ сыт бгъэувыр? Цӏыхум дэӏэпыкъуу, цӏыхум и гур хуэузу, ауэ и щхьэр моуэ нэхъ нэхъ щӏыӏэу иӏыгъын хуей. И вот и гур, и гур пщтыру, и щхьэр нэхъ щӏыӏэу. Аращ. Республикэм къэбгъэзэжыну мурад? Хьэуэ, апхуэдэ мурад сиӏэкъым. Мэзкуум зыгуэрэ схузэфӏокӏ, положение гуэрэ сиӏэ, сэ абдей сытынш. Мыдей, ну, ди, ди, ди лъэныкъуэм тӏэкӏу нэхъ гугъу сехьыну. Урысей псор зы утыкум. А фӏэщыгъэцӏэм щӏэту илъэс тӏощӏрэ и хъуауэ йокӏуэкӏ зэманым декӏуу журналистикэм хэтхэм я творческэ зэхуэс зэпеуэр. Фокӏадэ мазэм и кӏэм ар щызэхэтащ Сочи къалэм и деж. Абы хэлэжьыхьащ я зэфӏэкӏи щагъэлъэгъуащ хэгъуэгу журналистхэм. Къекӏуэлӏэжа нэужь ахэм яхуэзащ ди тезых гупри. Журналистхэр, блогерхэр, социальнэ хъы проектхэм телажьэхэр. Цӏыху миным нэс зы утыкум щызэхуишэсащ журналистхэм я ӏэщӏагъэ медиафорум иным. Абы куэду хэтащ зэпсэлъэныгъэ убгъуахэр, мастер-класс щхьэпэхэр. Зызэрагъасэм, щӏэ гуэр къызэрацӏыхум къыдэкӏуэу, махуитхум къриубыдэу телэжьащ къэралым къыщыдэкӏ газетхэм, журналхэм бэдаущ гъащӏэм хэлъхьэныгъэу хуащӏымрэ ахэм я гъэпсыкӏэ хъумрэ къыщӏэгъэщыным. Лъэпкъ щэнхабзэхэр зэхохьэ, я лэжьыгъэхэр зэхалъхьэ. Абы мы гъэм къекӏуэлӏа журналистхэм, спикерхэм яхэта псалъэм папщӏэ ди къэралми хамэ къэралхэми щыцӏэрыӏуэ журналистхэр утыкукӏэ куэдрэ щытлъагъуу, интернет утыкукӏэ куэдрэ щытлъагъуу, абыхэм я гупсысэхэр, абыхэм я ӏуэху еплъыкӏэхэр журналистикэм зэрызиужьын хуейм тепсэлъыхьу. Мис апхуэдэу куэд-куэд, цӏыху куэд къэпсэлъахэ я цӏэ къипӏуэну. Мис Первый каналым къитӏысхьу журналист къыдэпсалъэхэм нэгъунэ ахэр щыӏахэр. Медиафорумыр лъэныкъуэ куэдым хуэунэтӏауэ щытами, абы и лэжьыгъэр къипщытэжащ ипэ къихуэу ягъэнэӏуауэ щыта гъащӏэхыхьэ зэпеуэм. Форумым хэлэжьыхьащ, зэпеуэм и дежи я проект щхьэхуэ щагъэлъэгъуащ ди хэгъуэгу журналистхэми. Сочи щыӏащ лъэпкъ газетхэм я редактор нэхъыщхьэхэу Къул Фэрдаус, Атуевэ Алтынай, Абидокъуэ Люсанэ сымэ. Хьэщӏэщ проектыр илъэс зыбжанэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ едгъэхьри, ар спецпроект мыпхуэдэу гъэщӏэгъуэну жэуэ дыкъыхагъэщауэ щыта, щӏыхь нагъыщэри къытхуагъэфэщауэ щыта. Мы гъэм ахэм зэпеуэныгъэм хахьащ лъэпкъ газетитхури зэгуэту День республики-р я лъабжьэу къагъэщӏа проект хэхар. Ар теухуауэ щытащ зауэ операцэ хэхам хэт ди щӏалэхэм, ахэм яхуэгъэза тхыгъэхэр лъэпкъыбзэхэмкӏэ газет зэгуэтым и напэкӏуэцӏым ихуащ. 132 лэжьыгъэу форумым къекӏуэлӏати, ди хэгъуэгум ейр фӏым я фӏыжхэм яхэхуащ. Ди цӏэ къыщраӏуэм щыгъуэ иджы мыпхуэдэу зы телъыджагъэм и цӏэ жытӏэну, газетитхум лъэпкъыбзэхэмкӏэ зэхэту мыпхуэдэ проект щэджащэ ящӏа, ар къыхэдмыгъэщыну ӏэмал иӏакъым. Жэуэ мис апхуэдэу утыку драшэри, дагъэлъэпӏа, щӏыхь тхылъри къытхуагъэфэща. Ар сэ псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ жысӏэну сызыхуейр аращи, газетитхуми ди зэхуэдэ текӏуэныгъэу, ди зэхуэдэ лэжьыгъэ ину, сэ сызэреплъымкӏэ, текӏуэныгъэр къэлъэщыным, къэлъэщыныр гъунэгъу къытхуэзыщӏу, я гумрэ я псэмрэ ди щӏалэхэм ядэтӏыгъыу, мис апхуэдэу ди лэжьыгъэр къэдгъэлъэгъуащи, дэтхэнэми фӏыщӏэшхуэ хузощӏ. Мы там чувствуем вот какое-то свое превосходство именно в содержании газет. Наши газеты более духовные. Мыпхуэдэ форумхэр журналистхэр фӏым хуэзущийщ, зыужьыныгъэ гъуэгум тезышэщ. Абы хэлэжьыхьа дэтхэнэми шэч хэмылъу къыхихащ адэкӏэ дахэу, купщӏафӏэу зыпэрыт ӏэнатӏэр зэригъэкӏуэтэн ӏэмал щхьэхуэхэр. Ещэр Муминат, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Махуэ гуэрхэмкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Куэшхьэблэ дэт щӏэнхабзэмкӏэ унэшхуэм щекӏуэкӏащ зэрыкъуажэу зыхэта зэхыхьэ ин. Ар теухуат Адыгэ жэуэ фӏэщыгъэцӏэ зиӏэ къуажэ футбол клубыр илъэс 92 зэрыхъуам. Лъэхъэнэ зэхуэмыдэхэм лъэтоп джэгуным хэта къуажэдэсхэм я гугъу ящӏам нэмыщӏу, абдеж зэхэтащ гъэлъэпӏэныгъэ. Праздникышхуэ диӏауэ щытащ Дом культурэм дей ди футбол, детская футбольная команда Адыг Куэшхаблэкӏэ зэджэр илъэс 92 ирикъуауэ щытащ. Абы я тренерыр Къантемыр Беслъэн я пашэу илъэс кӏыхьагъым къалэжьа саугъэту хъуар текӏуэныгъэу къыщахьам грамотэми медалми къратауэ хъуар ди къуажэм мероприятиешхуэ щедгъэкӏуэкӏри абы абдежым вручить щытщӏыжа. Хуабжьу цӏыху куэди къекӏуэлӏа, хьэщӏэ куэди диӏа, цӏэрыӏуэ артист куэди сценэм щыджэгуу, я сценическ зыкъыщагъэлъагъуэу мероприятие дахэ щекӏуэкӏа. Ставропольский крайм дей турнир щокӏуэкӏ, абы сабийхэр щешэ, абы щыхэтщ. Мы илъэс кӏуам а турнирым ещанэ увыпӏэ къыщахьауэ щыта, ауэ мы гъэм. Уже играгъитӏ джэгуахэти, сабийхэр играгъитӏми текӏуа, мы илъэсым Алыхьым жиӏэмэ, а турнирым щӏидзам япэ увыпӏэр къахьыну ахуэдэ мурад яӏэу щӏадзауэ щоджэгухэ сабийхэр. Мы си пащхьэм илъыр тхьэгъэпсо тхылъхэ, мыри ди мероприятием щекӏуэкӏам я цӏэ итӏурэ къыдэтшурэ мы тхылъхэри саугъэту яхуэтщӏа. Я цӏэри исӏуэну сыхуейт, мыхэр ди къуажэ щыщу щӏалэхэ, сыт щыгъуэкӏи спорт мероприятие екӏуэкӏми, сыт щыгъуэ турнир ди сабийхэр кӏуэн хуей хъуми, ахъшэкӏи сыткӏи дэӏэпыкъуэгъу дахуэхъуну жэуэ хуабжьу ахуэдэу цӏыхухэ. Мис мы япэкӏэ къыщӏэддзэнщи, Щакӏуэхэ Артур хуабжьу зэкъым, тӏэукъым илъэс бжыгъэ хъуауэ сыт хуэдэ ӏуэху мыхъуми, ди къуажэ япэ иту дэӏэпыкъуэгъу хэт сыхуэхъун, хэт сыщхьэпэн жэуэ ахуэдэ щӏалэхэ. Етӏуанэу мис Мирамхэ Мухьэмэд, Пӏэпшухэ Аслъэн, Кинчишаевхэ Нурбий ахэр хуабжьу спортым къызэрежьэ лъандэрэ дэӏэпыкъуэгъу яхуэхъуу щӏалэхэщи, тхьэгъэпсэушхуэ яжесӏэну сыхуей. Мы илъэсым и пэм мини-футбол в школах жэуэ зэджэ турнир екӏуэкӏа ди республикэм иригъэкӏуэкӏуи, сабийхэм ауэ а турнир екӏуэкӏам япэ увыпӏэр къыщахьауэ щытащ. Кожаный мячкӏэ зэджэу республиканский турнир екӏуэкӏати, ди къуажэ сабийхэм ди футбольный клуб Адыг Кошхаблкӏэ зэджэм япэ увыпӏэр къыщахьри, Право выступления чемпионат России город Ессентуки щекӏуэкӏыну путевкэ къахь къалэжьри, абы кӏуэхэри выступать щащӏа. Абдежым я тренерыр я гъусэу Къантемыр Беслъэн Ессентуки тхьэмахуэкӏэ махуиблкӏэ щыӏахэ. Сабийхэм хуабжьу дахэу зыкъагъэлъэгъуа, хуабжьу увыпӏэ къызэрахьыным хущӏэкъуу джэгуахэ. Абы къикӏыжа нэужь ди сабийхэр нэхъри нэхъ мотивацэ яӏэу, нэхъри нэхъ аткӏэ зыкъызэрагъэлъэгъуэным, иджы нэужь дгъазэмэ датекӏуэну жаӏэу сабийхэр хуабжьу гулъытэ яӏэу, хуабжьу икърар яӏэу къэкӏуэжащи, сабийхэм нэхъыфӏыжу тренировкэ ящӏын щӏадза абы иужь. Спортым ехьэлӏауэ иджыри зы гуфӏэгъуэ хъыбар. Фокӏадэм и иужьрей тхьэмахуэм Мэзкуу щекӏуэкӏа джиу-джитсумкӏэ Урысейм и чемпионатым бжьыпэр щиубыдащ ди лъэпкъэгъу щӏалэ Куржы Уэлий. Зи хьэлъагъыр килищӏрэ тху хъухэм деж абы дыщэ медалыр къыщилъэщащ. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уафапщэщ, уэшх къешхынущ. Хьэуам и хуабагъыр махуэм нэсынущ тӏощӏым, жэщым пщыкӏутӏым. Жьыр ищхъэрэ къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрищ-плӏым нэс напӏэдэхьеигъуэм икӏуу. Хьэбэз махуэм градус пщыкӏублрэ жэщым пщыкӏутӏ иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ хуабэр махуэм тӏощӏым нэс дэкӏуеинущ, жэщым иӏыгъынущ градус пщыкӏутху. Черкесск махуэм пщыкӏубгъум хуабэр дэкӏуеинущ, жэщым градус пщыкӏуплӏым тетынущ.